And howdy. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。では今日のトピック聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, so I was going to show you guys like how to do like a really quick caricature, almost like a quick sketch or a fast doodle, to show certain personality types or character types. Uh, Basically using like the rice bag as a model or as a starting point, really. はい。で、今日のトピックはですね、クイックスケッチあるいはカリカチュアというか落書きというか、本当にざっくり書いていくんですけれども、いつもおなじみのライスバックくん、米袋くんをベースにして、人物の性格だとか特徴だとかそういったものを表す方法についてお話しいただけます。はい、お願いします。All right, so I think you've seen me. I mean, I've done this so many times in terms of the rice bag. はい、ライスバッグはこのチャンネルでも何回も登場していると思うんですけれども、まず基本的なライスバッグの一つ書いていただいているようですね。And actually, it's quite simple. Basically, I'm almost drawing almost like a rectangle, but I'm adding a little bit of forces on here just to imply a little bit of weight and also direction. はい。でただ四角を描いてるだけみたいなちょっと枕みたいなものを描いてるわけなんですけれども、これは袋の中に中身が詰まってるよっていうことを想定して、米袋くんのトピック、あとまたリンクの方を貼っておきますけれども、それを書くことによってただの四角ではなくてですね、少し書き足してあげることによってどっち向いてるよっていう方向を表したりとか、重みがあるものだよっていう重力的なものも表せてるんじゃないかなと思います。So the rice bag actually is kind of like in a neutral position right now. で、今は本当に何もしてないニュートラルポジションにいるライスバックくんです。And if I wanted to, I could just drop some legs down on it to get like the general sense of like a person like that. はい、ここから線を下ろしてあげて足を描き足してあげると人っぽくなってきますね。このライスバッグの部分が胴体っていうふうに見なすことができると思います。Okay. And this is a very non-script kind of, again, it's just a little doodle caricature, but it's just like an average person, not an athlete, he's not particularly so old and not particularly so young. You just need a kind of like a shorthand, for a person, that's you can do that, right? はい、で先ほどのニュートラルポジションの米袋くんから手と足と頭とっていうふうに書き出してあげると、これも取り立てて特徴のない人が書けたかなと思います。もちろん落書きっぽいのでね、リアルではないんですけれども、でもスポーツマンでもなければ若さとか年老いた感じとかそういった特徴的な何かが伝わってくるような絵ではないですね。Okay. But if I drew another rice bag, and let's say, okay, so here's another rice bag. はい、もう一つ書いてみますね。And then again, I'll start off neutral. Kind of 最初 neutral. は先ほどのニュートラルライスバックくんです。But imagine if suddenly I decide to let some of this weight fall down here, and we're really feeling it fill out more towards the bottom. 下の方が膨らんだような感じになっていると、こんな風にちょっと形を変えてあげたらどんな風に印象が変わるでしょうか。Excuse me. I'm sorry. Obviously, yeah, we feel that there's a pull coming down. Now if I did that, with the legs coming down like this. Okay. でまた同じように足を生やしてあげると。We're getting a sense. Well, this person maybe is a little bit more portly, or a little bit more out of shape than they're both not in good shape, but this guy or this person obviously
has been eating a little bit more. はい。で、こう、また同じように書き足してあげてるだけなんですけれども、このちょっとしたシェイプ、形の違いで、もうちょっとこの人食べ過ぎかなという感じの人になってきたと思います。先ほどの人もね、特にこうスポーツマンっぽいとかっていうのはなかったんですけれども、ちょっとしたこの下の方がこう膨らんでるよっていう感じがね、So he's 勉強 fatter, してると思います。 but I think he doesn't care. で、まあちょっとにっこりしてるところを見ると、特にこの体型に関しては気にしてないようですね。Okay. Oops, sorry about that. So, but all I did was I just rounded it out a little bit more, and already you get a sense like this. Yeah, this is a more portly kind of person. はい。まあちょっと丸みを持たせてあげただけなんですけども、まあこうちょっとでっぷりしたようなこう脂肪が蓄えてるなっていう感じの人になったと思います。Okay. Now, if I change this, and let's say, all right, what if I did this? All right, so here's the rice bag again. はい。またライスバック君から始めますね。Right. And it's always usually about this kind of volume I always start. But what if I made the volume like much thinner? で、今左側に書いたのが大体ケイ先生がいつも書き始める縦横比のライスバック君なんですけども、今度はもうちょっとこう薄っぺらくしてあげたらどうなるでしょうか。Right. So obviously, I can still have the sense of some forces here. This is feeding into that, obviously, but it's a much different kind of feel now, which I can imply. Well, like maybe this is a very skinny person. で、今度先ほどまでと同じように、例えば背中のところで支えて、その支えてる力がこうお腹の方に伝わってるよみたいなこのリズムみたいなのを感じる人体だとは思うんですけれども、これを発展させてこういろいろ付け加えていくと、随分痩せた人だなっていう人体になると思います。So yeah, so I'm getting, actually, I mean, this is okay, but I think actually, I can even make him maybe a little bit more interesting. So what I can do. これでもいいかなと思うんですけれども、もうちょっとこう面白い感じに書いてあげたいなって思います。Because if I did something like I really keep it skinny and I pushed it out, pushed his chest out like that, and then 胸をぐっと反らせたようなそんな感じにポーズを変えています。and then that's what, now I have a person who maybe has a little bit more personality actually, but again I'm using the same kind of idea in terms of like using like the rice bag here. で、今度の方がもうちょっとこう個性的といいますか印象に残るキャラクターになってきてるかなと思うんですけれども、元にあるのはこのライスバッグを使って何かをするっていうとっても簡単な単純なアイデアです。Okay. Another thing I can do. So far, it's looking somewhat kind of male in a way. If you wanted to make it more female looking. はい。今まで書いてきたのはちょっと男性っぽかったかなと思うんで、今度は女性に変えてみます。So again, if I start again from my neutral position, but females obviously, we always know that their pelvis area tends to flare out more. So the moment that I do this. はい。で、ニュートラルポジションのライスバック君から書き始めましたが、もう今回は女性にするよって決めているので、女性の特徴的なところである骨盤の部分が少しこう下の方が広がったような形に変えてます。It starts to imply that this might be a little bit more female, particularly if you make the top part smaller, actually. はい。でもう一つの特徴がこの
胸郭ですね。ここのあたりが男性よりも少しこうちっちゃい目にしてあげると女性らしくなると思います。And then, of course, I can again just drop the legs down はい、 like こ like こまで so. 来たらもうあとは足を生やしてあげます。Okay, and if it's female, obviously the feet are going to be somewhat smaller. 足もちょっとちっちゃめですね。Okay, and then again, I can just put that for 頭の丸をつけてあげて髪の毛を描いてあげる。for example um, for a woman like so. Okay, all right. So I mean that's one. I mean, of course, maybe this is like an older, I don't know, middle-aged kind of woman, maybe. You know, but if I took that same idea, like a small top and a wider bottom. はい、でもう一体描いてるんですけども、今描き終わったこう左側の女性はちょっとこう中年くらいかなっていう人物になったと思います。で、全く同じアイデアですね。上半身は細めで、骨盤の方には膨れ上がっていると言いますか、幅が広くなっているライスバック君から描き始めました。But if I maybe just a little bit round this out here at the top, like so, and then I bring it in a little bit more, and then bring the waist in a little bit more. で、胸のところに膨らみを描いてあげて、でウエストのこうキュッとしたくびれを作ってあげました。She's starting to maybe become a little bit younger. このぐらいメリハリがキュッてつくとですね、少しこう若いように見えてきませんか？ Actually, you know what? I'm gonna really bring it in even more to really imply that it's a younger woman. でこれはもう若い女性を描こうっていうふうに決めたら、ここのくびれのところをさらに強調してあげたくなりましたので、そんなふうに修正しました。Okay. So the only difference between this woman and this other woman is that that I've brought the waist in a little bit more. Doesn't necessarily I would have to say it's a younger woman, but she definitely she's a little bit more fit than the first one is. はい。で、どうでしょう。全くもって随分変えたなっていうところはウエストのところのくびれのところをキュッて引き締めてあげただけなんですけれども、向かって右側の方がちょっとこう若く見えるんじゃないかな、あるいは体を鍛えてる人のように見えるんじゃないかなっていうふうに思います。Another thing I can do in terms of like maybe saying like implying age. If I did something like this. はい。今度の例もこう年齢によるこう特徴をつかむためのライスバックの使い方です。If I do something like that, and okay, now if you notice, like the proportions I'm doing here are a little bit different. Obviously, this head is much larger in relation to the body compared to the other ones, right? で今まで描いてきた絵と比べるとプロポーションが全く違いますね。頭が大きいですよね。体に比べて頭がとても大きなサイズになってます。But if I lengthen out the body like this, well, we can assume that one is probably older than the other one. で今度右側にですね、引き伸ばしたような形で描いてあげました。と右と左こうやって並べてみたら、おそらく見た人は、右側は少し年齢が高いんだろうな、左の方が幼いんだろうなっていうふうに思うと思います。Okay. Now we could
if you really wanted to, you could get like more creative, like with the shapes, but still think of like the forces. For example, if I did a very large body, um, sorry, let me do it this way. はい、またの Mm. 形っていう面からアプローチすることを続けていきますね。またライスバック君、ちょっと大きめに書いてます。Very large body, like so. But if I made the feet like really small, でライスバック大きいんだけども、足はとってもちっちゃいっていうこう面白い組み合わせにしてみました。 yeah. So, we have like maybe a different sense of a different another kind of person here. でこうなってくると、もう本当に標準のライスバック君で書くのとは全然違う表情が見えてくると思います。Mm. And I don't know, but I mean, yeah, maybe could be an older person. It could be just a person who has well, people have different kinds of shapes. When you go out and like you're looking at people on the train, you should like really like notice how people are different. Some people are a little bit more square, some people a little bit thinner, some people are a little bit fatter. はい。で、こんな風にちょっと形から入ってみるといろんなキャラクター描けるわけなんですけれども、皆さんもそんな目で人を観察してみてください。例えば電車に乗った時、公園に行った時にですね、いろんな人がいると思います。なんかちょっとこの人は四角っぽいなとか、この人痩せてるなとか、この人はちょっと丸みがあるなとかっていう風なことが見えてくると思います。Okay. I might sometimes people look kind of like this. Sometimes they have maybe a very large back, and sometimes they might even hunch over a little bit. なんかちょっとこう猫背気味だなとかいう姿勢をとってる方もいますよね。Actually, it's one thing I did notice. You'd be surprised how often people unfortunately have bad posture. ちょっとなんか姿勢悪いなとか、 Yeah. 前かがみになっている人たちでも驚くぐらいよく見ると思います。So sometimes people they tend to lean forward as they're walking. Sometimes I've noticed. ちょっとね、こう背中をかがめて前にこうとぼとぼ歩いていくような、そんな感じの人もいるかもしれませんね。We'll do a couple more. Yeah. Some people actually might be a little bit more. What do you call it? Let's say, kind of like triangular shape in a way. なんとなくあの人三角っぽいなって思うような人もいるかもしれません。And again, I'm playing with the feet, making the feet very, very small. でちょっとね、足は遊びです。ちっちゃく、もうわざとちっちゃくしてます。Okay. Yeah, doing that. And, sorry. Okay. No, it's good. I guess it could be female, actually. ちょっと女の子っぽいかなって感じですね。Right. Or if I've done it already, yeah, if I have a person kind of like this, okay, there's my rice bag, but here he's got a lot more of his weight sinking down into his knees. はい。で今度はまたライスバック君から書き始めましたけれども、なんかこう全ての重力が下に落ちてるっていうか、もうすごく重力に引っ張られちゃってるっていう感じの姿勢です。膝も地面に近いですし、お尻も落ちちゃってるっていう感じですね。I guess maybe this could be
an older person うん、 in this もし case. かしたらずーっと重力にこう抵抗している人間が Mm. 年を取るとこんな風になるのかもしれないですね。 Mm. So I mean, you should just like play around with it, and don't be afraid to like make do some unusual shapes. You might come up with something a little bit interesting. はい、こんな風に米袋くんはベースにあるんですけれども、もういろんなシェイプだったりとか形ですねを試してみるのは本当に面白いと思いますし、またそれが特徴を捉えるっていうことにつながってくると思います。もう標準的に近づけるのではなくて、思い切って変えてみるっていうことをぜひぜひやってみてください。Okay, so I'm gonna pause there for today. So just work at it, and just have fun with it. Actually, it might not come out the way you want it the first time, but like the more you draw, the better you're gonna get, and actually, you're gonna learn a lot more. はい、で今お話ししたことはもしかして初めての人にはちょっと難しいなって思われるかもしれませんけれども、もう思い切ってやってみてください。で何回も何回もやってるうちにこういうことかなっていう発見がいくつもあると思います。ぜひそんなことを通してね、ドローイングたくさん描いていただければと思いますし、楽しんでいただければと思います。本日もご覧いただきありがとうございました。ではまた来週キクリエイティブスタジオでお会いしましょう。 All right, I'll see you guys next week. さよなら。See you next time.